Leżeć. Leżeć. Nie, chodź. Leżeć, spokój. Połóż się. Leżeć. Dobry pies. Zdech pies. Dobrze, przewrót. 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 Głos. Głos. Dobry pies. Hop. Hop. Pięknie. Obrót. Głos. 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 Chodź tu. No, chodź. O, spokój. Tu. Hop. No, tu. O, tu. Przechodź. O, tu. Chodź. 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 Dobry pies. Dobry pies. Dobry pies. Chodź. Tu. Dobry pies. Dobry pies. Głos. Głos. Przewrót. Przewrót. Cicho. Przewrót. Przewrót. O! O! Hop. Pięknie, pięknie. Masz łobuzie. Leżeć. Siap. Stań. Siap. Kasia, siap. Dobrze. Łapa. Dobry pies. Druga. Łapa. Przestań. P. Łapa. Kasia. Spokojnie. Łapa. Dobry pies. Łapa. Druga. Dobry pies. Głos. Głos. Pięknie. Hop. Hop. Dobry pies.